Келесі кімнен шығанда, брат? Әзір қараймыз. Кімнен шыға? Хажия һәм Фәнис Кәлимуллин деген. Нәрсе сөйлей? Бірінші мәхәббәт. Ой, малай. Нәрсе болар еме, брат? Кеттіге, қойып. Elektrikçi gelmedi mi? Ana, eline gidip vardı. Ah, şu kangan eken. Estağfirullah. Estağfirullah. Sen misin bu? Gafayı kız Tukta, hazır özüm eytem. Tügel 21 yıl. Sağındın mı beni? Elbette, sağındım. Kim oldu bu? Birinci muhabbet sağındırayken şulu. Birinci merhamet değil mi? Benim birinci merhamet Ditsat'taydı. Hey? Sen Ditsat'a girdin oğlum? Ditsat? Hey. To'xtal, nindi Ditsat? Biz bit tepe yeri başlağı bilen berenge şubu utuy başladık. Ha? При чем тут Ditsat? Көктен alıp degендей. Ha? Sen bu benim kaşan yerine ne seykensin? Sen özgermegensin. Emne min özgergenmem mi ola? Yok. Sen de özgermegen. Ne? Ilik kişi. Yok, şu indi ilik kişi. İlik yuvan idim bitmeyin. Yuvan? Eye? Bilesin ki sen benim yuvan kızlar bile vapşe yürgenim bulmadı. Nişik yürgenim bulmadı. Sen beni unuttun mu ney? Sen bilesin kilse. Benim bit. Senden başka kişini yaratkanım da bulmadı. Hayvan! Ottun kız! Başka kızlar bilen yürgen, başkalarını yuvan kızlar bilen yürmegen imiş. Kursedirmem mi sana yürmegenini? Parazit! Tukta de! Tukta! Tanışlan! Kızma şunu katlet. Buldu. Sen yuvan tuğaliydin sen. Просто упитанный гына. Упитанный и все. Unutmadım. Nişap unutayım dey. Şınlap unutmadın mı? Şınlap unutmadım. Только men bir nerseni gene unuttum. Özüңнен сұрасам ашуланмассың mı? Сұрап қара, бәлки ашуланмам. Men senin отчествоңны unuttum. Kim kımıvnalı sen? Unutmazqa. Benim bitsin ana etkerim de bulmadı. Çünkü ben ondan uyalaydım. Malaylar gel uyatsız itip eytip uşikli turganlarıydı. Bikmeyevna men. Bikmeyevna. Bikmeyevna? Bikmeyevna. Yok, bu da bir nerse bilmedi biteli. Bikmeyevna. Men de aytam seni o'lib yaratganman ekan deyman. Gel. Gel. Kucaklayayım özüngni bir. Dıngız. Qarayım hele birisine. Mendi bulayken birinci muhabbet. Bitken ekan benim hatır jigitler. Meni de bit yaratkan bolganlar. Men 20 yıl soqmaylıqta yurdim. Yurttan yurtqa, xatından xatınğa. Eti yani ölgen bolaşaqa yok. Ni kala, ni tvara. Kimsin bu? Qara hele. Mene bu şınap tamin mi bu? Sen beni başka bu temre bile butamıyorsun mu? Nişlep butayım indi. Nişlep butayım. Qaraydı bu yaşıl gözlerini. Kılıç gibi uzun burununu. Hatırlıyorsun mu? Birinci de kuruluşkanda bir şey ditken idi. Taki jayın tavuk bulmadı ve dul günü.
исемең ничек? Сен менің есімді қадірләмейсің мені? Юк. Зөлфия. Зөлфия? Мен 3 Зөлфия белән йөрдем. Әле уйлап та куйган идем. Миңа 3 Зөлфия очрады дип. Башка йөзләгән кызларның исемнәре кабатланмады. Тик булса кайсысы икән соң? Әле 4-нчесе икән. Зөлфия! Фәрит! Я без нигә аерылдык? Сұрап тұрған бола тағы. Қаштың бет? Кая? Қоя. Армияға. Ол вақытта қызлар ауырға ұсса, егітлер армияға қошайды бейді. Қазіргіне ол керісінше. Армиядан қошалар. Туктале. Син бутабыйсың ма? Сын сені башқа кіші білән бұтап болады мені инді. Әгәр дә мин Фәрит түгел дисәм. Мені паспортыңны көрсетсәң дә ышанмайым. Исеміңні алмаштырған саңдар. Я. Қылшақлары мені тағын бір тапқыр. Пожалуйста! Қаралы, әсі мені нешек таныдыңсың? Неше еллардансың дейм? Ей, танымасқа! Сымый Давид сенің копиың бар. Тіп-түгел, 20 еш! Ерең? Нинді ир? Қайсы дурак, қайсы алкаш, қайсы соқпай болып шықты. Әміне, сенің кібігі, өзі шебер, өзі ақыллы. Ләкин ташлап қаша тұрған андай табылмады. Е, көресің келемі? Копиеңі. Келе. Кеттік алайса, біз ондан ирақ тұрмаймыз. Көрсетім. Айда. Қарағыз әлі, жамағат. Менің исімім Фәрит түгіл бейт. Аннары мен армияда да болмадым. Демек, bu 4-нче Зөлфия. Минем 1-нче мәхәббәтем ахырысы. Зөлфия! Хаҗия һәм Фәнис Кәлимуллин